Исадиз яб гун патал харж кӀватӀдайбурни гунагькарар вири атана кӀватӀ хьанвай. Фарисейрини тавратдарри наразивал ийиз хьана: Ам гунагькаррихъ галаз алахъ-салахъда ава, гьатта абурухъ галаз санал ацукьна фуни незва. И чӀавуз Исади ихьтин кьиса ахъайна: 100 хипекай сад квахьайла, 99 хеб кьурумда туна, гьа квахьай садахъ къекъвез квекай вуж фидач? Хеб жагъун тавунмаз вуж элкъвена хкведа? Жагъайла, хеб шадвилелди къуьнерал вегьена хкида. КӀвализ хтайла, ада дустаризни къуншийриз эверна лугьуда: Куьнени захъ галаз шадвал ая, заз зи квахьай хеб жагъун хъувуна. Идалди за квез лугьузва хьи, 99 гьахъ-михьи касдилай са гунагькар Аллагьдин рекьел атун цавар патал чӀехи шадвал я.